içine ilk önce tutkal döküyoruz. Bir tutkal dökeceğiz içine. Evet. Hepsini döküyorum. Dök dök dök, hepsini dök. Tamam. Evet. Sonra kaşıkla karıştırıyorsun birazcık. Tamam, şimdi biraz su dök. Birazcık dök bakalım. Dök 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 dök. Dök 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 dök. Tamam, yeter. Karıştır şimdi. Al, orayı peçeteyle sil. Oraya su dök. Tamam. Karıştır bakalım. Yavaş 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 yavaş. Öbür kaşıkla da birazcık renk kat ona, sarı. Evet. Onu biraz sonra. Şimdi önce boyayı koyuyoruz. Onun içine koyacağım. Şu kaşıktan al boyayı. Onu elimizle alacağız. Çok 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 çok. Şöyle bak. Ver bana. Bakayım. Bu kadar yeter. Şimdi bu kaşığı alalım. O kaşıkla karıştır artık sen. Karıştır karıştır karıştır. Baba. Efendim. Karıştır iyice. Renk iyice sarı olsun. Ne yaptık? Tutkal döktük. Üstüne su döktük. Karıştırdık karıştırdık. Sonra istediğimiz renk bir boya koyduk içine. Hala karıştırıyoruz. Karıştır karıştır, biraz daha karıştır. Çoğalıyor ya bu. Karıştır. Su koyduk ya, o yüzden çoğaldı biraz. Bakalım. Birazcık ben bundan atarım, sen al. Bundan alacağım. Biraz daha. Birazcık daha. Tamam. Tamam. Şimdi karıştır bakalım ne olacak. Karıştır. Yavaş. Biraz daha atalım, sen karıştırırken. Karıştır. Yok, karıştırırken olacak kendisi. Biraz daha atalım. Bakayım. Kaşığı bırak bakayım. Biraz atsana bunun içine. Aha, boraks. Onun adı boraks. At bakalım içine birazcık. Şu az oldu. Koy koy koy. Hı. Biraz daha. Biraz daha. At at. Biraz daha.
sen. Yapıyormuş ama onu nasıl kaçıracağım? Kaçırdım işte. Evet, ben böyle bir tane yapışkan bir halimize geçiyoruz. Ne deniyor? Karıştır karıştır. Ve Ha, bak oldu, gördün mü? Birazcık daha karıştır. nasıl göstereyim size? Göstereceğiz şimdi. Yakından. Yeter mi? Karışmıyor mu artık? Okey. Evet, kaşıya. Ha, olmuş. Gördün mü? Alabilirsin. Koysana ya. Evet, yaptık işte arkadaşlar. Bunun elini elini de aç. Değil mi? Şöyle uzat bakalım.